Emilia Hibulan, nagmahal, nasaktan, inutula. Ang mga magbatang mo yan, katakunan kaniguan, katakunan apudan. Iguang, babe, babe, happy, mine, sweetheart, ano pa, boss, honey. Pero, kung ako buwan na apudan nito, mayo nang madawag sa simpleng pag-apod niya sa pangalan ko. Kunan ka sa kung sa'y nagpuan ang gabos. Kung papaanong sa lalaking sanggatos na nakasabatan ko sa dalan sa imo na patos ang sa kuyang mata. Kung papaano nagtama ang kuyang hilingan. Kung papaano dahil ko pinunduhan na ikang iritan asin kung papaano ko dinalan ang paligid-digit mong paglakaw, ang paligid-digit mong pagrayo, pasalit ka rin pasalit hanggang sa dagos ka nang nawala. Paspas na nag-agi ang peranggulan. Dahil ko na nga ni halos matandaan si gabos na nangyari. Alam din niyo, tanda ko pa. Tanda ko pa kung paano ka naghiling sa ko, nagkaroon nagsasabing may gusto ka man sa ko, nagkaroon nagsasabing ako, ang pinakamagayon sa gabos, nagkaroon nagsasabing gusto mo sa imo lang ako. Alagot uni man siya ako, taday ko araw ang dapat namamatay ko, taday ko man araw mong gustong sabihin mo. Kung paano ka nagkami sa kuya, sabay hatong sa angog ko, sabay sabing padangat na ka. Sa loob kang pera, saro, duwa, tulo. Kaya abot sa munya, napapaisip pa ng galang kung taanagong naging madaling para sa imo ang magbukas. Taano, sa ina ko nasala. Ano, ang naging sala ko para mambaya ka, mangwalat ka, magbutas ka, saro, duwa, tulo. Pagsirit ko sa bintana, pagtungo ko sa langit ika, ang nahihiling ko. Ang mga bituo na nag-iirilaw, garuman sa mga mata mo. Tanda mo ba? Kung paano ka mag-irit, kaya magkaibanan kita. Kung paano mo sinabing mayong mabutas, abot sa pagurang ta. Alagang gusto rin lang nahiling ka. Maugmakang may kaibanang iba. Maray ka ba? Nakamove on na. Uyan ako. Naghihibi pa, naghahalad, nag-aasa. Tapos naabot ko biglang sa diri ko. Araw ko naghibi ka man daw. Yung puso mo, nagagan man daw araw kang pagkagalan kang puso ko. Araw ko, binilang mo man daw ang mga aldaw na dating pinangaditang sana dahil matapos mga aldaw na hanggang mo niya nagtatagos. Mga aldaw na sana pwedeng balikan ko pa. Nag-aasa ka pa man daw na mabalik ang dating kita. Padangat mo pa man daw ako, araw kong padangat ka pa. Ako na lang giraray pa ko na siya. Gusto ko na kaipuhanan mo ako, araw kang pangangaipo mo, sa malipot na tubig sa katahawig kang mainit na utko. Kaipuhan mo na malipot, alaga dahil mo inuulaw, inaaparin, huri lang sa nag-imbong na. Kaipuhan ko, na padangaton mo ako, araw kang pagpadangat mo sa ulunan mo. Ginukugos mo sa pagturog, sinasabihan mo ni mga problema, hinihibian mo kapag pagmati mo, sulusulo ka na sa kinabang mong panukling kulog. Kaipuhan ko na magbalik ang kita. Kaipuhan ko na padangaton mo ako, araw kang padangat mo sa ulunan mo. Isasabihan mo ni mga pinakasarin mong sekreto, di ko makahawan mo kapag ikaanggot, niluluwasan mo ni mga kulungan. Kaipuhan ko na magbalik ang dating ika, asin ako. Saro, duwa, tulo. Agong, padangat, padaba. Di ko na nga ni tanda kung ano si ako datakang kita pa. Pero, hala, initanda ko pa. Ang mukha mong halos perpektong magayon. Ang boses mo anghel-anghelon, ang parang mong mahamuton alagad. Lingaw ko na si pagmati kan pagpalangan mo. Ano mo kung taano? Sa loob kan saro, duwa, tulo. Sa loob kan halawig na panahon na buhay akong mayo ka, na buhay akong solo. Mapangirit isipon na buhay ako kong hihilingon. Lagad ini, araal daw nagagalan. Nakangirit ako kong hihilingon, pero araal daw akong nagngangal-ngal. Pero giraray, ika ang pipilion ko. Giraray, ika ang papadangatin ko. Kadawa pasaro, duwa, tulo, o dawa tulong gatos na beses mo akong kulgan, ika man giraray ang pipilion ko. Alagad kung pwede pa, maghapot din mga hapot, maghagad din mga simbag, padagos na magkapot, ilalaban ta ka. Ilalaban ta ka daw, araw kung madadaog man ako sana. Kung kaya pa, dahil ako mabuta sa
pagsabi mong padangat na ka. Saro, duwa, tulo. Igwang sarong taong ika, nasasabihan ko kan duwang tataramong padangat na ka. Nadawa pakulgan ako, ning tulong gatos na beses, sasabihan ko man giraray, kung tulong tataramong ika man sana. Tagiraray, ika man sana. Thank you very much.